Masz na imię Paweł, tak? A Anastazja to kto jest? Sestra, kuzynka? Sestra. A kiłko ma te rokił? Wisem. Wisem masz rokił. A Anastazja? 2,5. 2,5. I odkąd ste przyjechali? Z dziećmi robię. Z Dziećmiarowic. I bude też piła, ty czułam, tak? A jaką piśniu? Drotara. Drotara. Zapraszamy. Chodził drotar od chyży do chyży, harci drotowaty, wielki mały drotował, kurów fajko i spluwał, za robotu pieniędzy kazał soj dawaty. Chodził drotar od seła do seła, harci drotowaty, paleciom się pitperał, za dziewczat ma pozerał, kryczał harci drotować, czasem sobie śpiewał. Bardzo dziękujemy wszystkim dzieciom. Ogłosimy wyniki za jakiś czas, a teraz zapraszamy na konkurs młodych talentów. To byli ditoczki najmłodszy. Na rezultaty trzeba bude chwilku pożdaty, ale w tym czasie zaprosimy na scenę ku starszych, młodzież, bo nie powiem, że dity. Pierwsza się zaprezentuje przed nami Natalia Kluczka, która zagraje nam na guszlach. Wielkie brawa!
велике brawa się należać, bo вдяки Натальці mogli sme posłuchати z іншого роду muzyki, jak zazwyczaj to bywa na Watri. Muzyka klasyczna w wykonaniu Natalki Kluczki. Wielkie brawa! To był konkurs młodych talentów, ale na chwilkę jeszcze musimy wrócić do poprzedniego konkursu, do konkursu dziecięcego, bo naszła się jeszcze jedna odważna kandydatka, Lilianka Bubernak. Wielkie brawa! Liliana nam zaśpiewa śpiewanku Lisom Lisom przy Dolini. Wielkie brawa! Brawo! No i śpiewaj. Oczy. Heja, hoj, jeja, lubową to wejkoła. Heja, hoj. Lubowania to wielka pasja. Brawo, brawo, czuliśmy, super było. O, ale ze sceny schodzić nie chce. No, rosnie nam kolejna artystka, nasze buducze. Prosimy szczero serdecznie wszystkich Watrian tutaj na scenę, bo tutaj na tej scenie kreuje się buducze naszego lemkiewskiego narodu. Lilianka, ale też inczy, bardzo się starają, stresują się, docinmy to chodźmy tutaj pić scenę, wspierty ich brawamy. Chodzkie tak wkażmy, że ich wspieramy. Wielkie brawa. To jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. Jeszcze przed nami wystąpią młodzi ludzie w konkursie młodych talentów. Bude to Gawrył Gałczyk, który też zaprezentuje program niezwiązany z folklorą. Bude nam grał na akordeonie, ale może najlepsze bude, jak він sam zapowie, co to dokładnie bude. Prosimy na scenę. Gawrył Gałczyk. Na początku znam, że wystąpić solo, ale potem dołączyć do niego kuzyn Jakub Sorokanycz i wystąpiać jeszcze w dueti. Brawa! Gawrył Gałczyk.
Tam za naszą zagradoczką, hej, jasne słońce świty. Posijała moja myła, wszelakie kwity. Posijała moja myła, wszelakie kwity. Posijała, zagrawała, hej, miła róża zeszła. Sama jest mi moja myła, do kasarni przyszła. Sama jest mi moja myła, do kasarni przyszła. Kiedy przyszła do kasarni, hej, świadcy na postylku. Żeby kamarat ja znali, że ja mam frajerku. Żeby kamarat ja znali, że ja mam frajerku. A czym jest mi moja miła, hej, prawdy nie powiła. Że jest na to ty dwa roczki i z drugim chodziła. Że jest na to ty dwa roczki i z drugim chodziła. Nie ciażko je moja miła, hej, drugu poladaty. Ale dziarzynko mi bude na tia zabywaty. Ale dziarzynko mi bude na tia zabywaty. Tam za naszą zaradoczką, hej, jasne słońce świty. Posijała moja myła, wszelakie kwity. Posijała moja myła, wszelakie kwity. Brawa za Sużeny, zdecydowanie. Dziękujemy wam, chłopci. Na życiowym szlaku. Witajcie na moim kanale inspirowanym życiem duchowym i doczesnym. Dziękuję, że obejrzałaś ten materiał. Proszę daj łapkę w górę, zostaw komentarz i zasubskrybuj mój kanał na życiowym szlaku. Dzięki Twoim lajkom i subskrypcjom Ty będziesz otrzymywał informacje o wartościowych materiałach wideo, a ja dalszą motywację do nagrywania ciekawych filmów.